Shalom semua. Shalom. Selamat datang ke kebaktian Bahasa Malaysia pada hari ini. Marilah kita memulakan kebaktian hari ini dengan beberapa perkara doa dahulu. Yang pertama, marilah kita berdoa untuk diri sendiri agar kita dapat bersedia untuk melayani Tuhan pada hari ini. Dan yang kedua, marilah kita berdoa untuk gereja Metodis Tampin, terutamanya untuk pastor dan juga para pemimpin gereja serta ketua kumpulan. Dan yang ketiga adalah marilah kita berdoa untuk pemutusan penularan wabak COVID-19 dan juga Omicron. Mari kita berdoa bersama-sama. Tuhan Yesus, terima kasih kerana memberkati kami sehingga kami dapat berkumpul bersama-sama di sini untuk menyembah-Mu Tuhan. Tuhan, sedialah hati kami dan fikiran kami supaya kami dapat menerima firman-Mu dengan hati yang terbuka. Bantulah kami untuk memahami kata-kata dan juga ayat daripada-Mu. Kami juga berdoa untuk gereja Metodis Tampin, terutamanya berdoa untuk Pastor Leong, Pastor Yu dan juga Pastor Kok. Tuhan, berilah kesehatan dan keselamatan kepada mereka dan juga ahli keluarga mereka. Berilah kebijaksanaan kepada mereka agar mereka dapat membuat perancangan dan juga keputusan yang terkait dalam urusan gereja. Bantulah mereka supaya sentiasa rendah hati dalam mengurus urusan gereja. Kami juga mahu berdoa untuk pemutusan penularan wabak COVID-19 dan Omicron. Bantulah kami supaya sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan serta mempunyai keimanan yang kuat terhadap Tuhan kerana Tuhan yang berkuasa atas segalanya. Kami serahkan kebaktian hari ini dalam tangan-Mu supaya Engkau memberikan penyertaan dan hikmat serta berkat-Mu melalui ibadah yang kami lakukan pada hari ini. Biarlah hanya nama-Mu yang dimuliakan sepanjang masa ibadah kami. Dan biarlah Roh Kudus sentiasa memimpin kami untuk beribadah sesuai dengan kehendak-Mu. Terima kasih Tuhan kerana mendengar doa kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Seruan ibadah. Mazmur bab 15 ayat 1 hingga 5. Mazmur Daud. Tuhan, siapa yang boleh menumpang dalam kemah-Mu?
Siapa yang boleh diam di gunungmu yang kudus? Yaitu dia yang berlaku tidak bercela, yang melakukan apa yang adil dan yang mengatakan kebenaran dengan segenap hatinya, yang tidak menyebarkan fitnah dengan lidahnya, yang tidak berbuat jahat terhadap temannya dan yang tidak menimpakan celah kepada tetangganya, yang memandang hina orang yang tersingkir, tetapi memuliakan orang yang takut akan Tuhan, yang berpegang pada sumpah walaupun rugi, yang tidak meminjamkan uangnya dengan makan di badan, tidak menerima suap melawan orang yang tidak bersalah. Siapa yang berlaku demikian tidak akan goyah selama-lamanya. Sekarang menjemput yang berlaku pada hari ini. Shalom. Puji Tuhan kerana kita masih ada kesempatan untuk bersama-sama memuji dan menyembah Tuhan dan juga mendengarkan firman Tuhan. Jadi mari sekarang kita bangkit berdiri bersama-sama bagi memuji Tuhan melalui pujian ini. Hatiku percaya. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, yang duduk batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padamu takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, yang gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur dan cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Namun kasih setiamu tak pergi dariku. Namun kasih setiamu tak pergi dariku. Marilah sekarang kita terus menyembah Tuhan dengan lagu ini. Inilah hidupku. Ku rindukan
Ini aku Tuhan, rencana kasih-Mu, ajakku setia, seluruh kehendak-Mu. Ini aku Tuhan, tentulah hidupku, ajakku mengenal seluruh rencana-Mu di dalam hidupku. Ini aku Tuhan, rencana kasih-Mu, ajakku setia, seluruh kehendak-Mu. Ini aku Tuhan, tentulah hidupku, ajakku mengenal seluruh rencana-Mu di dalam hidupku. Ajakku mengenal seluruh rencana-Mu, ajakku mengenal seluruh rencana-Mu di dalam hidupku. Marilah kita berdoa bersama-sama. Tuhan Yesus, kami mengucap banyak syukur atas segala berkat dan pertolongan yang telah Tuhan berikan dalam kehidupan kami. Tuhan, dalam waktu ini kami ingin berkenan padamu. Bukalah hati kami supaya memahami dan menerima firman-Mu, serta membantu kami mengamalkan ajaran Tuhan dalam kehidupan kami. Tuhan, bimbinglah kami agar mampu bercahaya di tengah kehidupan bermasyarakat. Bantulah kami melakukan perbuatan yang dapat memuliakan nama-Mu, Tuhan, setiap hari. Kami juga berdoa agar ibadah pada hari ini dapat berlangsung dengan lancar dan dijauhkan dari segala ancaman. Kami berdoa untuk Pastor Kok. Berilah Pastor Kok kebijaksanaan dan juga keyakinan untuk menyampaikan firman Tuhan. Biarlah ayat yang dikeluarkan itu adalah berasal dari Tuhan dan dapat memperkukuhkan perjalanan kami semasa mengikut Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita berdoa Yohanes bersama-sama. Tuhan Yesus, kami berdoa bahwa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukalah hati kami supaya kami beroleh sukacita mengistimewakan atau membaca firman-Mu. Berbicaralah dalam hati kami melalui firman-Mu, dan agar firman-Mu berpola-pola dalam hidup kami hari ini. Semua persilakan duduk. Bacaan Alkitab pada hari ini adalah daripada buku Lukas bab 5 ayat 1 hingga 11. Pada suatu kali Yesus berdiri di pantai Danau Genesaret, sedang orang banyak mengerumuni Dia hendak mendengarkan firman Allah. Ia melihat dua perahu di tepi pantai. Nelayan-nelayannya telah turun dan sedang membasuh jalannya. Ia naik ke dalam salah satu perahu itu, yaitu perahu Simon, dan menyuruh dia supaya menolakkan perahunya sedikit jauh dari pantai. Lalu ia duduk dan mengajar orang banyak dari atas perahu. Setelah selesai berbicara, ia berkata kepada Simon, "Bertolaklah ke tempat yang dalam dan tebarkanlah jalamu untuk menangkap ikan." Simon menjawab, "Guru, telah sepanjang malam kami bekerja keras dan kami tidak menangkap apa-apa. Tetapi kerana Engkau menyuruhnya, aku akan menebarkan jala juga."
Dan setelah mereka melakukannya, mereka menangkap sejumlah besar ikan, sehingga jalan mereka mulai koyak. Lalu mereka memberi isyarat kepada teman-temannya di perahu yang lain, supaya mereka datang membantunya. Dan mereka itu datang. Lalu mereka bersama-sama mengisi kedua perahu itu dengan ikan hingga hampir tenggelam. Ketika Simon Petrus melihat hal itu, ia pun tersungkur di depan Yesus dan berkata, "Tuhan, pergilah daripadaku, kerana aku ini seorang berdosa." Sebab ia dan semua orang yang bersama-sama dengan dia takjub oleh kerana banyaknya ikan yang mereka tangkap. Demikian juga Yakobus dan Yohanes, anak-anak Zebedius yang menjadi teman Simon. Kata Yesus kepada Simon, "Jangan takut, mulai dari sekarang engkau akan menjala manusia." Dan sesudah mereka menghela perahu-perahunya ke darat, mereka pun meninggalkan segala sesuatu lalu mengikut Yesus. Sekarang serahkan masa kepada Pastor Kong. Ya, terima kasih pada saudari Chen. I'm so sorry, I'm not very familiar with tapi Bapak, terima kasih kepada saudari pengurusi yang membaca katakan Tuhan ini. Jadi mula-mula saya nak memperkenalkan diri saya. Yang saya ini nama panjang Kok Yulong, tapi kalau pendek boleh kita sebut Pastor Kok. OK, everything OK. Ya, dari dalam nama Tuhan Yesus semua OK. Tadi malam ini saya nak perkenalkan juga saya asal dari negeri Perlis. Dari Perlis ini memang jauh lah. Perlis ini sangat jauh. Kalau memandu kereta ingat hampir 10 jam kalau boleh sampai tempat itu lah. Jadi pada musim kerajaan ini saya ingin apa hari itu. Jadi dari hujung Malaysia dekat Thailand. Jadi bahasa Malaysia mungkin ada campur-campur sikit. Kelainan dengan sini. Tadi saya minta saudari Audrey duduk di depan sikit. Kalau I miss itu perkataan kalau bagi isyarat sikit supaya I boleh cakap dengan lancar. Tadi okey. Selain dari ini memang mungkin orang nak tanya, mana you punya Mrs. tak ikut dalam mari ke? I kena cakap juga lah bagi orang tahu, semua orang tahu juga lah ada bini sudah meninggalkan saya. Bukan meninggalkan saya di London ke England yang mana, bukan. Dia meninggalkan saya selama-lamanya. Yang hari itu adalah 2 tahun lepas. Tadi ada juga berkongsi makan dengan saudara-saudari dengan church. Lepas itu Sunday service. Jadi dia tanya, saya baru fikir, ini suatu hari bulan Februari. Ya, 2 bulan, 2 tahun lah, semuanya cepat. Tapi saya syukur, pasal saya tahu saya punya kerja tak habis lagi. Kena serve the Lord. Kenalah masih menjadi satu pastor juga lah. Pasal saya punya kerja tak habis lagi, saya tahu. Mungkin saya punya wife, saya punya bini, dia bekerja sudah habis. Tapi Tuhan panggil dia balik dulu lah. Tadi saya terima ini, saya tahu Tuhan ada dia punya plan. Ada plan rancangan. Jadi saya pun minta lah siapa boleh tolong saya sampai hari ini perkataan, mungkin saya berdoa dengan lancar. Tapi sebelum ini, marilah kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus, kami meminta bersampingan Tuhan Yesus bersama kami.
supaya malam ini hamba Tuhan boleh berkhotbah dengan firman-Mu, supaya saudari-saudari dapat faedah dengan perjalanan dengan Tuhan Yesus, supaya kami berhidup memang betul-betul mengikut Tuhan Yesus. Terima kasih dengan berdoa kami. Di atas nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Ya, malam ini saya pun pernah sebut lah, ini mungkin bukan mungkin lah, memang pertama kali, the first time saya berkhotbah dengan Pak PM lah. Tadi suka ini adalah susunan oleh Reverend Tiong, jadi ikut schedule. Saya kena mari sini berjumpa dengan rakan-rakan, saudara-saudari pada minggu kelima. Tiap bulan kalau ada minggu kelima, saya akan jumpa dengan saudara-saudari sekalian. Tapi ini adalah satu penggerakan bagi saya. Dalam pikiran saya bukan nak senang nak nampak ada saudari-saudari berbahasa BM dengan itu kepercayaan teguh kepada Tuhan Yesus. Tadi saya rasa pun bangga lah boleh share, berkongsi firman Tuhan. Jadi malam ini seperti yang dibacakan oleh saudari pengurusi, yang petikan malam ini diangkat di Injil Lukas bab 5 1 sampai 11, yang tajuk,nya ialah kehidupan memerlukan Yesus bersama dalam perahu. Memang macam saya dalam keadaan ini, memang saya rasa lagi mau pegang pada Tuhan Yesus. Walaupun nampak di mata manusia saya satu orang, tapi saya rasa bukannya sunyi atau berseorangan. Pasal saya tahu Tuhan Yesus bersamping dengan saya bila-bila masa pun. Amin lah, saudara-saudari. Sama juga saudara-saudari, kita bukan sunyi. Walaupun kadang-kadang kami rasa berseorangan, tapi kena tahu, kena pasti juga Tuhan Yesus bersama kita semasa-masa. Tadi ada satu lagu itu Row Your Boat. Ini satu lagu yang cukup senang bernyanyi, yang dia bernyanyi itu bunyi macam ni, dia cakap row your boat, maknanya goyang itu perahu, gently down the stream, merrily. Jadi sana ada video, ada bunyi, ada bunyi lah. Tadi kita tengok sudah. Tadi ikut sini dia cakap goyang. Jadi kehidupan kita macam goyang perahu juga, tiap-tiap hari goyang satu hari, makin kita makin dekat dengan Tuhan kita. Jadi yang ikut ini nyanyian ini cakap merrily. Memang merrily makna sangat suka hati sudah berapi lah masa pasal dalam hidup ini, sehari tanpa sehari macam sekarang nak sampai Tuhan tahun baru Cina, sehari lagi mungkin makin dekat, sehari makin dekat. Tadi esok dengan lusa ini adalah first day, hari pertama Chinese New Year. Jadi ini hari ini satu lantang, ada satu tanda yang kita makin dekat, yang itu destination itu tempat yang kita mau sampai lah, makna kita dekat lagi dengan Tuhan Yesus. Jadi dengan lagu ini cakap life is but a stream. Apakah kehidupan kita macam dream? Apa you tahu dream ke? Malam tidur, you ada dream.
kadang-kadang ada beli itu apa bilang serta nama apa Dreamland. Tadi dia pun angkat orang yang beli ini mattress bilang bolehlah tidur senyap itu ada dream, tapi jangan dream itu hantu lah. Dream ketenangan, dream dengan Tuhan Yesus. Jadi ikut nyanyian ini, adakah kehidupan kita ini satu mimpi ya? Adakah? Memang ini kadang-kadang kalau tengok macam mana lah kita tengok, memang dia macam satu dream. Tapi sebenarnya kehidupan kita bukan satu mimpi. It's not a dream. Dia ini adalah benar-benar. Kalau tak percaya, kalau you tidur, so tangkip, semalam I dream, I mimpi makan KFC ke, senyapnya. Atau orang hantam iPad tangan, luka tak, picit-picit tengok, tak tahu. Ini dream saja, tak ada apa. Jadi, tapi kehidupan kita bukan dream. Jadi kita hidup betul-betul, ada perasaan tak percaya, picitlah tangan, picitlah muka, ada perasaan. Tapi dalam mimpi tak ada perasaan. You tak tahu you sudah makan. Semalam mimpi makanan itu sedapnya. Tapi perut pekan, kosong. Itulah dia. Mimpi itu tak jadi benar. Tapi ini kehidupan kita tiap-tiap hari ini adalah benar-benar kita nak menghadapi. Jadi kita kena tahu tadi yang petikan kitab ini cakap ini kehidupan ini adalah banyak cabaran, ada ribut taufan juga. Jadi dalam kehidupan kita ini ada apa badai atau kesusahan yang akan timbul kepada kita. Ya memang bila masa ada juga, bila masa ada. Tapi kena kita percaya masa kita menemui badai-badai ini atau kesusahan ini, ada Tuhan Yesus bersama kita. Jadi dalam petikan tadi kita baca ini buku Lukas, sana catat Tuhan Yesus berkata, marilah kita pergi ke seberang. Lalu terjadi badai angin yang dahsyat. Gelombang menghantam perahu itu sehingga perahu itu penuh dengan air. Jadi dalam petikan ini kita nampak satu gambaran yang lepas Tuhan Yesus sudah bagi ajaran kepada murid-murid dia, ajaran kepada orang ramai dia. Apa itu? Dia cakap, marilah sekarang masanya kita bersama menyeberang ke sebelah sana. Jadi saudara-saudari, bacalah Alkitab. Mengapa Tuhan Yesus suruh murid-muridnya menyeberang kepada seberang tanah itu? Go out to the other side of the lake. Why? Mengapa? Ya, ada cerita belakangnya. Tadi saya sebut sedikit lah. Pasal ada seberangnya, sebelah the other side of the lake, sebelah tanah, seberang pantai tanah itu ada seorang ada dijangkit lah, demon possessed, merasuk di syaitannya oleh saya. Jadi Tuhan Yesus dia segala langkah mesti ada tujuan dia. Jadi dia cakap, mari sekarang kita bertolak kepada seberang tanah itu, ada tujuan dia. Sebab di seberang sana ada satu orang bertepan dengan syaitan, possess, demon possess. Dia cakap, marilah kita menyeberang sana. Tadi kita nak menyempur dia.
Jadi ya, ini cerita yang dicatatkan yang akan jadi lepas itu kejadian yang sekarang kita mau berkongsikan. Jadi Tuhan Yesus cakap, marilah kita menyeberang kepada sebelah sana. Dan lagi itu kita nampak Yesus masa itu pasal ombak dengan angin tiup. Jadi murid-murid dia pun takut. Kita tahu ini lembah arti Danau Genesaret, satu orang sebut itu lautan, tapi lautan ini bukan air masin, tapi air tawar. Jadi ini pun satu lembah, is a valley. Jadi pasal dia lembah, angin dia selalu tiup sini, tiup sana, senanglah jadi ombak-ombak. Jadi pada malam itu kita nampak ombak bertiup, angin bertiup, ombak banyak kuat. Jadi murid-murid pun takut, wah ini perahu kecil ni nak tenggelam lah. Jadi dia pun takut lah. Jadi dia panggil guru, dia panggil guru. Dia tak tahu Yesus ini Tuhan lagi. Dia panggil guru. Guru, tahukah perahu kita? Dia sebut. Kita nak tenggelam lah. Guru nak masih tidur kan? Dia marah dengan Tuhan Yesus. Jadi macam mana cakap kemudian kita nampak sini apa cakap. Yesus bangun, lalu membentang angin itu dan berkata kepada tanah, diam, tenanglah. Angin pun reda dan tanah menjadi sangat tenang. Ini satu-satu keajaban. Dengan bercakap-cakap saja, kata-kata saja ini lautan ini, angin, ombak semua berdiam sekali. Jadi kita percaya ini bukan satu cerita dongeng. Apa yang terjadi dalam Alkitab ini ada kisah pernah berlaku. Jangan baca ini miracle, ini keajaban, bukan cerita dongeng saja. Jadi kita baca Alkitab kena percaya sepenuh. We have to believe it's 100% is true. Jadi kita baca Alkitab kena percaya, jangan risau sini, risau sana. Tapi tak apa. Memang kita risau. Macam mana terjadi ya? Bapak, jadi kita baca buat research sikit. Tanya saudari Audrey ke, tanya yang lama sikit dalam gereja ni. Dia tanya, pasal ada masalah ini ya, tak faham macam mana terjadi. Bapak, asalkan tanya saja. Kalau makin tanya, kita punya percayaan sudah naik tempoh. Jangan dalam itu risau, betul ke tak betul. Lama kelamaan kita berketinggalan lah. Ya apa ni semua cerita dongeng dia percaya apalah tak payah. Jadi itu kan tak elok. Jadi kena percaya, kena do research. Betul ke? Macam mana jadi? Ini usaha. Jadi masa kita membaca Alkitab, kena penuh hati percaya. Ini adalah satu rekod betul-betul di review oleh itu Roh Kudus. Tulis semua adalah benar. Jadi Tuhan Yesus dia bangun, membentak angin itu. Angin pun diam, ombak pun tenang, sangat tenang. Jadi ini satu mustahil. Kita memang susah nak percaya. Tadi malam ini saya nak berkongsi dengan saudara-saudari adalah 3 poin ini. Kehidupan memerlukan Yesus bersama dalam perahu. Jadi kita perahu makna kehidupan kami lah, satu perkataan yang saya pakai macam kehidupan kita memerlukan Tuhan Yesus bersama dalam kehidupan
kita semasa masa kesusahan ke, masa kesenangan ke, tiap-tiap kali kita perlukan Tuhan Yesus. Jadi pertama adalah perlukan Yesus untuk pergi ke tanaman ayam. Kedua, perlukan Yesus dalam kekuasaan karakter-karakternya. Makna apa yang dia sebut, apa yang dia cakap, kita kena percaya. Jangan cakap, oh Tuhan cakap dia Tuhan bolehlah, saya bukan Tuhan. Saya bukan ini. Apa yang dia cakap, berlaku, mesti berlaku. Yang ketiga, perlukan Yesus dan tinggalkan segalanya. Siapa yang tinggalkan dia? Tadi marilah kita sama kongsikan. Pertama adalah kita perlukan Tuhan Yesus untuk pergi ke dalaman air. Kita tahu ini danau Genesaret, satu danau, lake ya, artinya taman kekayaan. Jadi taman kekayaan ini makna danau ini memang penuh dengan ikan, penuh dengan tumbuh-tumbuhan yang di tepi danau ini ada banyak pokok tumbuhan juga. Memang macam nama dia taman kekayaan. Jadi ini satu tempat, apa saja satu tempat yang penuh dengan kekayaan, air, dengan tanah yang cukup luas juga, di tepi itu danau. Tapi ramailah orang berkumpul pada di tempat ini. Jadi masa Tuhan Yesus pergi ke tempat di sekeliling danau Genesaret ini, ramai orang nak dengar apa yang Tuhan Yesus nak cakap. Itu adalah firman apa dia nak diberikan. Jadi kita nampaklah Tuhan Yesus dia mengajar disciple dia, murid-murid dia, mengajar orang ramai. Pasal orang tak pernah dengar ajaran macam ini. Oh, siapa ajaran ini? Apa yang dia cakap? Yang dia percaya, sekumpulan orang ni, dia percaya, siapa ini? Yesus. Dia adalah satu tukang kayu sahaja. Macam mana dia ada perkataan ajaran ini aja. Dia boleh melakukan banyak ajab, kejadian ajab, sembuhkan orang sakit, hidupkan orang mati. Siapa orang ini? Jadi ramailah orang mari dekat dia nak dengar apa yang Yesus nak cakap. Jadi setelah selesai mengajar, dia berkata kepada Simon, bertayunglah ke tempat yang dalam dan tebarkan jalamu untuk menangkap ikan. Jadi kita tahu Simon ini satu fisherman, nelayan. Dia satu nelayan. Jadi nelayan ini memang banyak pakar, is a specialist. Mungkin dalam hati dia fikir, apa ini orang cakap? Aku ini nelayan yang mahir. Berapa tahun lah saya jadi nelayan. Sekarang dia suruh kami nak bertayung ke dalam dan tebarkan jala kita untuk menangkap ikan. Jadi bukan nak senang, nak percayalah. Tadi tengok ni, terimakah anda seorang tukang kayu yang mengajar seorang nelayan cara memancing? Jadi memang betul lah kalau satu orang yang banyak pakar dalam buat itu alat perkakas, kalau disuruh orang memancing memang ridiculous lah, tak boleh percaya. Macam satu orang pandai cara kuitiau cakap, nak ajar you macam mana buat satu bangunan. Macam itu juga lah, macam nak boleh percaya. Aku yang arkitek bermahir
Macam mana satu orang cakui dia boleh baca? Saya buat ini panganan. Ya, kadang dia bebek orang macam ni. Tetapi macam mana reaksi Simon? Jadi Simon pun pergilah di perahu pun pergilah di yang tempat yang ke bentarangan makna mungkin jauh sikit. Nah, ini mesti ada satu reaksi yang benar-benar ikut kata Tuhan Yesus. Jadi cakap, oh pasal ini adalah cakap oleh Tuhan Yesus. Kita kena percaya, kena ikut dia. Jadi kepentingannya bukan saja untuk pergi ke dalaman, tapi dengarlah kata-kata Tuhan Yesus dan bawalah Tuhan Yesus bersama. Yang ini usaha. Yesus, you bukan profesional lah, you boleh duduk sebelah, you sit aside lah. Kami pergi sudah. Bukan. Dia dengar Tuhan Yesus cakap, membawa Yesus bersama dalam perahu. Jadi dalam kehidupan kita juga, saudara-saudari, jangan lupalah dalam kehidupan kita ini mungkin ada juga kesulitan, tapi bawalah sekali Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, I mau Tuhan bersama saya. Walaupun apa keadaan, saya mau pegang pada Tuhan Yesus. Kalau Tuhan Yesus tak bersama saya tak berani melangkah satu langkah pun. Itulah kita mau. Jadi, yang pada masa itu, saya minta Tuhan Yesus bersama. Tak apalah, mau pergi tempat pendalaman, pergilah sekali. Tapi Tuhan Yesus kena sama sekali. Jadi yang poin kedua ini adalah perlu Yesus dengan kekuasaan kata-katanya. Jadi Simon cakap berapa hal? Apa yang Simon cakap? Papa guru jawab Simon. Sepanjang malam kami bekerja keras, namun tidak menangkap apa-apa. Tetapi kerana Papa suruh, baiklah, saya akan menebang jalan lagi. Ini adalah satu obedience, ketaatan dengan kata-kata Yesus. Jadi Tuhan Yesus suruh pergilah, cakap apa namanya, pasal Tuhan yang sebut. Jadi saya mau cakap, pasal ini guru saya ikuti, ada kekuasaan. Apa yang dia cakap mungkin jadi. Jadi kita boleh percayalah pada masa saat itu, mungkin murid-murid ini try and error, nak cubalah. Mungkin perkataan ini oleh Tuhan Yesus ini mungkin jadilah, tak tahulah pun tak percaya juga. So kadang-kadang kita pun sama juga. Tuhan Yesus cakap, percayalah, aku di samping kamu, aku akan menolong kamu, akan menyembuh kamu. Jadi kadang-kadang kita pun mensyaki, betul ke Tuhan Yesus, selama ini saya sudah berdoa bertahun-tahun tak terima, tak dapat lagi. Tuhan Yesus, saya lemah, I surrender. Satu nyanyi cakap, I surrender all. Ini ada perbezaan. I surrender all makna saya serahkan semua kepada tangan Tuhan Yesus. Tapi ini cakap I surrender, makna dia, sorry lah Tuhan Yesus, I terpercaya ini lah, tak percaya, tak ikut Tuhan Yesus lah. Pasal tak dengar cakap kata-kata saya. Saya mau meninggalkan you, I have to leave you. Jadi bukan ini macam. Jadi pasal Tuhan Yesus ada masa dia. Tadi kita dengar, kita serahkan dalam
berdoa, kena percaya Tuhan Yesus ada masa dia nak dengar doa kita, nak sempurnakan doa kita. Bukan yang kita minta dapat. Macam orang sekular, orang bawahan, orang yang bukan orang awam, orang awam yang belum terima Tuhan Yesus. Dia minta. Oh, tolong dia, dia minta tolong lagi, minta ditolong lagi. Jadi siapa jadi Tuhan? Pasal minta dapat. Oh, dialah Tuhan, dia yang Tuhan. Macam Tuhan suruh hamba ni buat apa? Semua buat. Jadi siapa Tuhan? Dialah Tuhan. Jadi kita kena percaya apa yang minta, kena tunggu. Tuhan ada masa dia. Tuhan mesti sempurna apa yang kita minta. Jangan lupa Tuhan adalah Tuhan. Tuhan berpegang kuasa semua. Jadi minta masa tak sampai, tak sempurna lagi. Tapi kena tahan. Masa kita tahan, masa kita tunggu, kita punya faith, iman bertambah. Ya, iman bertambah maknanya orang tengok, wah orang ini memang beriman. Dia tunggu sampai Tuhan dengar kata-kata, tunggu sampai Tuhan berkati. Jadi masa suatu tapat memang satu testimoni, kesaksian, kesaksian. Jadi orang boleh dapat tinggikan dia punya faith. Jadi ini sangat besar. Jadi kita kena dengar apa kata Tuhan Yesus. Jadi yang berikut dia juga, sesudah mereka melakukan itu, mana di mana mereka sudah buang jala itu, dan sesudah itu mereka mendapat begitu banyak ikan sampai jala mereka mula goyah. Tahu tak, jala ni banyak tahan. Kalau tak percaya, angkat satu jala ini diperbuat dengan nylon, banyak tahan. Cuba kan goyah, tak boleh. Jadi ikan yang tertangkap itu banyak, cukup banyak sampai mula goyah. Sudah goyah kan? Tak ada goyah lagi, tapi memang banyak. Jadi dia pun suruhlah kawan mari. Mari. Saya dapat banyak ikan ni. Tak sangka lah sampai penuh jala. Sampai ini jala mau goyah. Tolong kawan. Jadi mereka pun datang, lalu mengisi dua perahu itu dengan ikan, sehingga kedua perahu itu hampir tenggelam. Cukup banyak, hampir mau tenggelam. Maknanya cukup penuh dengan ikan. Jadi kita tahu ini adalah satu kuasa Tuhan Yesus. Dan kita tahu Simon Petrus macam mana reaksi dia. Masa dia nampak Tuhan Yesus dengan kata-kata dia, Simon ikut kata dia dan buangkan jala dia, dapat ini jala ikan banyak. Dia baru berasa, ini siapa ni? Satu keajaban. Ini bukan manusia. Ini dalam bahasa Yemen boleh cakap, 这个不是人哦，这不是人啊，是什么呢？是鬼啊。So in Chinese kata dia, ini bukan manusia lah. Manusia ini, kalau manusia tak mungkin boleh jadikan ini. Sampai angin boleh tenang, sampai ombak boleh tenang. Sekarang, sampai ikan pun dengar cakap-cakap Tuhan Yesus. Jadi tahu
oh ini bukan orang biasa, ini adalah Tuhan sendiri. Jadi melihat hal ini, Simon Petrus bersujud di dekat lutut Yesus dan berkata, Tuhan, pergilah daripadaku, kerana aku adalah orang berdosa. Ya, Simon merasa ini betul ya. Sekarang saya bertobat dengan Tuhan sebenarnya. Kita tahu Tuhan adalah suci. Jadi orang yang berdosa tak bolehlah bertepan dengan Tuhan yang suci itu. Jadi masa kita nak berdoa, usahalah kita minta Tuhan melepaskan apa-apa dosa yang kita berlaku, supaya kita jadi suci juga, pikiran suci, lepas dari apa kacauan, baru kita boleh bersua dengan Tuhan Yesus. Ini sangat penting. Jadi Simon Petrus dia rasa dia, oh aku ini orang berdosa, tak layak berdiri di depan Tuhan. Pergilah dari saya. Ini satu rancangan, bukan nak suruh Tuhan pergi. Oh, kalau Tuhan Yesus pergi, mungkin ikan-ikan ini pun hilang juga lah. Kepikiran kita lah. Jadi ini adalah satu perasaan. Oh, sekarang yang berdiri di tepi saya adalah Tuhan. Tuhan yang sebenarnya. Jadi, I pun kena suci juga. Jadi suci juga macam Tuhan Yesus juga. Sebab apa? Dia tahu, oh, yang ini Tuhan Yesus ini ada kuasa. Orang apa ini? Sampai angin dan ombak pun menuruti perintahannya. Ya, terima kasih. Kita tengok baca ini Alkitab ya. Kitab ini ketekan kitab ini yang bab 8 ini memang kita tengok macam mana Simon berdepan dengan Tuhan. Dia rasa orang yang berdiri di depan ini adalah Tuhan. Selama ini pasal kita tak tahu ini adalah Tuhan. Yang tahu dia percakapan dia ada kuasa, ada yang lainan dengan guru-guru lain. Tadi malam ini barulah kita berasa, oh, orang ini adalah kuasa sampai angin dan ombak pun menuruti perintahnya. Siapa mereka ini? Memang orang yang cipta angin, orang Tuhan yang cipta angin, orang Tuhan yang cipta ombak ini ada kuasa atas segala-galanya. Tadi saudara-saudari, percayalah, kita pun semua ciptaan Tuhan. Jadi Tuhan ada kuasa. Tuhan nampak keinginan, nampak kesusahan, dia nampak semua. Jadi jangan rasa, oh, Tuhan Yesus ini seorang pekerja tukang kayu saja. Oh, dia satu orang biasa saja. Tahu. Tapi tukarlah pikiran. Yesus adalah Tuhan. He is God. Dia adalah Tuhan. Jadi kita baca ketika ini bukan dalam Alkitab saja. Rasailah kekuasaan Tuhan Yesus tiap-tiap hari. Jangan inginkan ini satu cerita dongeng, tapi rasakanlah, letakkanlah kehidupan kita kepada tangan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, dia boleh buat sedemikian zaman dulu. Kita pun nak rasa kekuatan Tuhan Yesus juga masa ini juga. Jadi apa yang berubah perangai atau kepilihan murid-murid ketika dekat
Murid-murid perlukan Yesus. Dia rasa, oh ini antara Tuhan yang kita nak ikuti. Jadi ikut Injil Lukas bab 5 juga. Simon dan teman-temannya menarik perahu itu ke pantai, kemudian meninggalkan semuanya, lalu mengikuti Yesus. Ya, terima kasih kami membaca petikan ini. Rasa ini pilihan murid-murid pada masa itu adalah bukan senang. Pasal mungkin Simon Peter ini satu orang kaya juga lah, pasal dia satu nelayan, dia ada perahu, ada jala. Jadi, tapi kita tengok petikan ini cakap, masa dia orang menemui Tuhan Yesus, dia tahu ini Tuhan. Oh, yang ini yang mustahak, yang kita sudah jumpa, apa boleh banding dengan perahu? Apa yang jala boleh bandingkan pertemuan dengan Tuhan? Sekarang kita nak pegang yang mustahak. Aku nak tinggalkan segalanya, tinggalkan hartanya, tinggalkan perahu. Tak tahu berapa biji perahu ada, tapi dia rela tinggalkan. Mungkin tinggalkan perasaan pikiran dulu, yang ingat kehidupan adalah cari harta, kehidupan ini adalah cari duit, kehidupan ini cari kemewahan, segalanya. Tapi sekarang mereka buat keputusan untuk mengikut Tuhan Yesus. Jadi satu yang lain, pilihan yang cukup bijak. Jadi kita pikirkan, setelah mengalami kasih karunia dan menebusan Tuhan, perubahan apa yang telah Anda buat dalam tujuan hidup Anda? Jadi kena fikirlah. Jadi bukan saja Simon Petrus mengalami kekasihan Tuhan Yesus. Saya percaya saudara-saudari yang duduk di sini pun sama ada mengalami kesayangan, kekasihan dari Tuhan Yesus. Jadi peganglah kuat. Pegang kuat pada Tuhan Yesus. Kena ingati apa dari asal saya dapati ini benar tebusan dari segala-segalanya. Sekarang ingatilah, saya adalah orang Tuhan Yesus. Jadi satu orang ahli filosofer Epicurus, dia cakap, apakah rahsianya hidup bahagia? Nah, dia tanya satu perkataan, apakah rahsia hidup bahagia? Mana bahagia? Hidup mewah? Apa? Dia cakap apa? Jangan menampakkan sedikit pun pada hartanya, ambil saja keinginannya. Dia cakap, harta banyak, kita keinginannya banyak. Harta kadang-kadang orang kaya, harta dia banyak, sudah cukup banyak. Tapi keinginannya ingin tambah lagi banyak, tambah lagi banyak. Itulah filosofer Epicurus cakap, ambillah keinginan dia. What he wants, take away what he wants, not the wealth he got. Kalau sudah ambil keinginan dia, akan dia hidup bahagia. Macam kita, bila saya ingin ini, saya ingin itu, saya ingin rumah besar, saya ingin orang yang ada, keinginan ini mungkin kelebihan. Tapi kita angkat, buatkan keinginan ini, kita akan hidup mewah, hidup senang, hidup bahagia. Pasal kita tahu apa yang keperluan Tuhan bagi. Dia takkan letakkan kita kelaparan, takkan letakkan kesakitan selama-lamanya, bukan. Dia jaga kita memang hidup dengan bahagia,
dengan Tuhan Yesus. Yang satu lagi filsafat Romawi Seneca. Ketika Anda meninggal dunia, Anda tidak boleh mengambil lebih dari yang Anda bawa saat Anda mati dunia. Ini satu perkataan yang betul-betul cukup benar. Apa yang Anda keluar tak boleh lebih dari masa you bawa ke dunia. Tapi sebenarnya kita masuk pada mari ke dunia ini tidak bawa apa-apa. We bring nothing. We bring nothing and also we will bring nothing. Jadi kita kosong saja, nikah. Tak ada satu helai baju pun. Tapi masa meninggal ada lah baju yang mewah, orang pakai baju berlian. Tapi sebenarnya kita boleh kosong, mari kosong, pergi pun kosong juga. Jadi apa yang boleh kita buat? Adakah hidup kita memiliki kepanjangan terhubung dengan keabadian? Yang ini kita kena ingat. Adakah kita fikir panjang kehidupan ini mungkin 60-an, 70-an, mungkin 90-an, mungkin 100 umur ya. Tapi kena diingatlah kepanjangan dia. Dalam kepanjangan hidup ini kita nak jadi apa, nak dapat apa yang boleh glorify Allah, apa yang boleh memberi nama Tuhan Yesus naiklah. Tadi yang kedua, adakah kita memiliki keluasan hidup untuk menahan masalah yang kita hadapi? Jadi kena fikir keluasannya, bukan fikir satu saja. Short sighted. Fikir ingat tak ada pertolongan. Saya ada selama namanya di keadaan ini tak ada cara lain. Jangan, kita kena fikiran luar, kena tolongan dari gereja kah, saudara-saudari kah, berdoa kepada Tuhan kah, apa langkah patut kita nak angkat. Dan ketiga, adakah hidup kita memiliki kependalaman untuk meninggalkan permukaan dan masuk lebih dalam? Mana kita punya pikiran bukannya tengok shallow saja, tengok permukaan saja, tengok masa ini saja, tapi tengoklah masa panjang, masa kita akan kita nak dalamlah kehidupan kita, pikiran kita kena dalam dengan ajaran Tuhan Yesus. Jadi satu perumpamaan, satu rubah kita tahu merubah makna box. Berubah. Rubah dia mai satu kebun tu anggur kalau ikut ni anggur yang apa purple. Jadi ini banyak manis lah. Tadi rubah ni masa dia tengok ni, kebun anggur ni, wah banyak cantik, banyak besarnya. Tapi aku ni rupa banyak gemuk. Macam mana nak makan ini anggur di dalam? Jadi dia pun fasting. Nggak berpuasa. Masa dia gemuk, dia mau berpuasa, jadi kurus. Setelah kurus, dia baru masuk di pakai itu. Wah, dia cakap, syukur pada Tuhan. Pasal sekarang saya boleh masuk ini kebun anggur, boleh makan secukup-cukup, sepuas-puasnya. Jadi dia makan. Jadi gemuk balik. Jadi macam mana nak keluar? Tak boleh keluar juga pasal itu kakak sempit. Jadi dia kena fasting, berpuasa juga. Jadi dia kena sekarang saya mau keluar. Kalau tak keluar nanti orang tangkap saya.
Tapi dia pun kena berpuasa juga sampai puluh. Oh, boleh keluar dari itu kebun angkor. Adalah kita macam tu? Adakah kita mari dunia ini untuk merupus harta, mentapakkan semua nama, semua harta, akhirnya pergi kosong juga? Mau kan? Tak mau, saya tak mau. Saya rasa kena menghormati Tuhan, to serve the Lord. Jadi tinggalkan satu daratan, is example, kepada orang lain. Orang yang berikut dia boleh ikuti apa langkah yang kita tinggalkan. Dia kata, oh, sesiapa ni, dia ada ini daratan, kita kena ikut. Inilah Tuhan ingati. Jadi orang yang mengikut bawah, belakangan, boleh ikut juga. Itu yang boleh tinggal. Harta-harta tak boleh anggapi. Tapi kelakuan, good example, a good will live. Ya, contoh yang baik. Contoh yang baik. Tadi kita jadi murid-murid Tuhan Yesus. Ada satu contoh, tinggalkan satu contoh. Orang boleh tengok, oh, sesiapa dia beriman. Oh, contoh baik ni, saya nak belajar juga macam dia beriman. Jangan, inilah yang kita mahu. Jadi, dia cakap ini, ya Allah, aku mohon sebelum aku mati, berikanlah kepadaku 2 hal ini. Ini Amsal bab 30 dan 7 dekat. Apa dia dua perkara? Satu perkara yang pertama cakap, jangan sampai aku mengucapkan kata-kata curang dan dusta. Makna cakap jangan bohong, jangan cakap besar. Jangan cakap besar kalau dia menjatuhkan orang. Cakap-cakap ini tak boleh dipercayai akhirnya. Yang kedua, jangan biarkan aku miskin atau kaya. Apa beza dia kalau miskin atau kaya? Mana dia? Jangan miskin sangat, jangan kaya sangat. Apa yang cukup, sudah. Jangan sampai meruput peluang, nak cari duit banyak sampai badan sakit. Ini sakit, sana sakit. Jadi, Amsal bab 30, dia cakap, janganlah bagi aku cakap kata curang dan dusta. Kedua, jangan biar aku miskin atau kaya. Dan jika sebab apa? Apabila saya kaya, mungkin aku akan berkata bahawa aku tidak memerlukan Tuhan. Dan jika aku miskin, mungkin saya akan mencuri sehingga mencermakan namamu. Ya, apa yang mencuri itu tak baik. Pasal miskin, nak curi makan. Jadi kita minta Tuhan janganlah kaya sangat lupa Tuhan. Kita cakap, oh Tuhan, saya tak perlukan Tuhan. Pasal semua cukup. Duit boleh upah orang. Yang dua, jangan sekali berfikir kita yang tengok ulangan bab 8 juga. Jadi jangan sekali-sekali berfikir bahawa dengan usaha dan kekuatanmu sendiri kamu menjadi kaya. Ingat bahawa Tuhan lah mula yang memberikan kekayaan itu kepadamu. Jadi ingatlah kekayaan adalah berkatan dari Tuhan. Jangan sampai kaya lupa Tuhan. Oh, saya tak baik, tak perlukan Tuhan. Ini adalah yang kelakuan tidak baik.
Sejak aku muda sampai sudah tua, tak pernah ku lihat orang baik ditinggalkan Tuhan atau anak cucunya menjadi peminta sedekah. Ya betul, orang anak cucu dia yang ikut Tuhan Yesus, memang tidak ada orang yang jadi miskin sampai jadi peminta sedekah. Ya betul. Jadi adakah Anda sedia untuk berada di perahu yang sama dan melewati badai bersama Tuhan? Tidak perlu apapun dalam air tangkal airnya, asalkan memiliki Yesus bersama. Jadi ada satu lagu, dengan Tuhan di perahuku, aku tidak takut angin dan ombak. Ada satu nyanyian ini dalam bahasa Mandarin. Tadi dia pendek lah, ada nyanyian. Jadi ini dia pendek, tapi mungkin semua ada paham. Yang dia cakap, dengan Tuhan di perahuku, aku tidak takut angin dan ombak. Tidak takut angin dan ombak. Tidak takut angin dan ombak. Dengan Tuhan di perahuku, aku tidak takut angin dan ombak. Sampai tiba di rumah surga. Ya, yang itu yang sebut di dalam ini nyanyian dia. Jadi belakang dia kocak pulang. Kocak pulang. Dengan Tuhan di perahuku, aku tidak takut angin dan ombak sampai tiba di rumah surga. Itulah yang kita. Jadi walaupun kita naik perahu di kehidupan ini, ada ombak, ada badai, tapi ingatlah Tuhan Yesus di perahu kita. Jadi jangan takutlah kepada angin, jangan takut kepada ombak, pasal ada Tuhan Yesus bersamping kita. Jadi tutup ya. Kehidupan kita memerlukan Tuhan Yesus bersama dalam perahu. Pertama adalah perlukan Yesus untuk pergi ke dalaman air. Kehidupan mungkin ada susahan, tapi kita kena pergi juga. Perlu Yesus juga. Kedua, perlu Yesus dengan kekuasaan kata-katanya. Makna kita kena baca Alkitab penuh dengan perkataan Tuhan. Jadi ada itu kata-kata Tuhan, kita ada kepercayaan. Yang ketiga, perlukan Yesus dan tinggalkan segala-segalanya. Mana kepikiran dulu, mungkin cakap tak boleh ke, risau ke, ini kena tinggalkan. Kena ikut Tuhan Yesus kata, tidak boleh, anakku boleh, dengarlah, tunggulah. Itu yang kita mau. Dari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih yang ikuti petikan Alkitab ini. Baru tahu kita adalah anak yang dikasihi. Tuhan takkan tinggalkan kami masa kesusahan atau masa kesulitan. Kami tahu Tuhan Yesus adalah bersama kami. Jadi kami tak risau, tak takut, walaupun di kehidupan kami ada ombak, ada badai, tapi Tuhan Yesus bersama kami. Kami tak ketakutan. Terima kasih firman-Mu boleh membangkit hidup kami supaya kami ikut terus juga dengan Tuhan Yesus dalam apa-apa keadaan kehidupan kami. Terima kasih dengan doa kami. Dalam Tuhan Yesus, nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.
kasih kepada pendeta kok ya yang menyampaikan firman Tuhan. Ya, mari kita bangkit dan merespon dengan lagu Bapa Kami yang ada di surga. Mari menerima berkat. Damai sejahtera dan berkat-berkat Tuhan Bapa memenuhi segala keperluan kamu. Terimalah kasih yang luar biasa dari Yesus Kristus, Putra Tuhan, yang mati dan bangkit untuk kita semua. Dan terimalah penyertaan Tuhan Roh Kudus yang bersertamu dalam segenap perjalanan kehidupanmu sampai selama-lamanya. Amin. Sudah duduk?
ya, minggu depan tanggal 6 Februari diadakan secara fizikal. Sila sediakan hati ya untuk memuji dan menyembah Tuhan. Mereka yang sudah dibaptis digalakkan untuk mengambil bahagian dalam perjamuan kudus juga ya. Waktu ini ialah 7.30 sampai 8.30 tempat di sini di atas. Kebaktian Tahun Baru Cina tanggal 1 Februari ya. Waktunya ialah 8.30 AM dan juga 10.30 AM. Mereka yang memahami bahasa Inggris bisa ikut 8.30 AM yang ada terjemahan ke dalam bahasa Inggris. Ya, saudari dan saudara yang mau ikut sila isikan borang Google Form ya. Pastor Kok ya di sini yang baru pindah ke sini ya. Berasal dari Perlis dan dia akan pulang ya untuk Tahun Baru Cina ya, dan akan masuk gereja lah, boleh dikatakan di Kemenci pada tanggal 7 Februari ya. Okay. Sesiapa yang perlukan bantuan sila hubungi saya dari kebaktian dia ya. Target kutipan persembahan wang misi gereja ialah 90.000. Saudara-saudari digalakkan untuk memberi persembahan wang untuk pelayanan misi gereja. Ini ialah untuk menjangkau jiwa-jiwa. Kadang-kadang kita pergi ke kampung orang asli, ya, dan juga membantu kampung-kampung lain. Kadang juga di Kemenci dan juga di Air Kuning, ya. Saudari dan saudara yang sudah melebihi 14 hari selepas 2 dos suntikan vaksin digalakkan untuk menghadiri kebaktian fisikal. Ya, sila datang. Kebaktian fisikal doa bulanan gereja bahasa Cina tanggal 10 Februari hari Kamis. Ya, ini bulanan sekarang. Bulanan doa, kebaktian doa ya di gereja secara fisikal pukul 8 PM. Mereka ini adalah untuk mereka yang berbahasa Cina, mereka yang ikuti Southern Bell. Southern Bell ialah majalah, okay? Majalah yang sesiapa yang memberi persembahan wang, ya sekurang-kurangnya RM100 bisa menerima majalah Southern Bell, ya. Aktiviti gereja BM untuk minggu ini ya, tiada aktiviti BM dari tanggal 31 ya esok hingga 5 Februari untuk menyambut perayaan Tahun Baru Cina. 8 Februari doa Selasa pukul 8 PM ya. Sesiapa yang bisa ikut ya silakan. Dan 12 Februari kita ada persekutuan tamping mulai lagi pukul 3 hari Sabtu ya. Puji Tuhan. Jadwal petugas minggu depan ya, pengurusi ialah saya, pemimpin lagu saudari Hena, dan juga pengkhotbah ialah pendeta Dio ya. Sekarang persembahan wang ya, saya meminta saudari Jessie untuk mengumpul persembahan.